Tini sing Orun Dabarma Mukumun Nogot football tournament ni bisingtei o jorao NLF TSD by Borokno Palno Grimani abo sing pita rawai sing lukun basang Piogeri Rika tini ni o jora sini bagai o amsai ni bagai balai tok mani sal wansu phaikakai o Palno katalbo tini pita rajaka tai Orun Dabarmani Mukumo bini mungai football khlaimani o salbo tini chengsai rijak nai asak na hambai oro 6 stall rijak ha abo borok kha khlaio o stall rimani bisingtei borok nendukung kam kai khlaiman nai tai o amchaio o phalnok ni bisingtei kabangma kam srengai mannai tai mani mannai hini chengkha khlai asana hambai